لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد. الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dersa me îro şerha Minhacê Mehellî behsa iddê pîreka ku bi hemle be, iddê wê kîngê diqede ê behsa wî bike. Fasl. Ê berê ku me behsa iddê wan kirin meha bû ve ya xwe de bi eqra bû yanî bi paqijiya ji bêlmekiyê bû îcar viya pîreka ku bi hemle be iddê wê kîngê diqede. Iddetul hamilî. Efwan ez zonan sê qisim idde heye ji xwe. Iddê haîdê sê qur'e, iddê yaîse sêş meh e, iddê hamîle jî danîna hemla wê ye. Belê ez zonan. Kerem kir. Ka ku li vira bisekina bahar çi bibe? Belê. Iddetul hamilî bi wed'ihî, bi wed'a hemlê ye ku hemla xwe danî iddê wê diqede ji xwe re kare here mêrkê xwe bike. Belê. Ey l-hemlî, zemîra heye re cê bal hemlê daye. Qal Allahu subhanehu ve teala, Xwedayê me Rebbê me di Quranê de gotiye, Ve ulatul ehmalî, ewan pîrekê ku bi hemle bin, eceluhunne, middê beklema wan a ku herin mêrkêkî dinêka ji xwe re bikin, em middê wan en yeda'ne hemlehunne, hemlê xwe deyn. Yanî doğumê bikin. Belê. Ama bi şertî nisbetihî îlâ zîl îddetî, şertê nisbeta vê hemlê bê nisbetdayîn bi bal xwediyê îddê ve, bi bal mêrik ve. Belê. Welew ev nisbeta anêka çî îhtîmalen be. Belê. Yanî belkî wala bilir diye. Mesela wekî çi mesela îhtîmalê, kemen ke menfîyin bi li'anî. Jinik bi hemle ye, mêrik jî açix net got Tê pîreka min fahîşe tê kiriye, evê hemla nika ne ji min e, jinikê jî got tu virra dikî û hevdu milaene kirin. Di piştî milaenê de ferqek kir di navbeyna wan û efendim min dê jinik jî bi hemle ye, hemla xwe danî. Hela çiqa lanet di ortê de çêbûbe jî dîsa îhtîmala ku ev sebî ji vî mêrikî betiye bi hemla bi hemla danîna hemlê çi dibe edê wê diqede. Yanî îhtîmal e, îhtîmala ku jê be, belê. Feîza laene l-hamîle, mêrikê jinika bi hemle, kuta ku got vî sebîyan ne ji min e, we nefe l-hemle, Nefiya hemlê kir yanî nefel hemle nebûna gere ya. We nefel hemle erê nefiya we nefe vê hemlê kir ku ne ji min e a. Te nefiya hemlê ne ku hamîle nîne yanî nefiya hemlê ku weled ne ji min e a manayê ev e. Erê erê. Me dibê ku nefel hemle yanî ku hemil tune newse yanî nefel hemle ku hemil ne ji min e. Aha. Înqedat îddetuha, iddê vê jinikê diqede, bî wed'ihî, bi wed'a vê hemlê, we în întefa enû fî zahirî, welew çiqa zahîr olarak ji mêrik nefî dibe, yanî ku sebiyê mêrik nîne jî, ama dîsa jî bi vê danîna hemlê zahîren ew dibe, yanî iddê wê diqede. Çima? Li îmkanî kewnihî mînhû, îmkana kewna vê hemlê ji mêrik be, wel mer'etu museddiqetun, û pîrek jî tesdîqa wî dike ku heml jê ye fî înqidayil iddetî, di qedandina idde de pîrek jî dibê wayê bi hemla xwe danî iddê min qediya. Îndel îmkanî, wexta ku îmkana jê be bibe filan bibe. Îmkana ku jê be. Fe în lem yekun nisbetul hemlî îlâ sahibîl iddetî, eger îmkan nebe nisbeta hemlê bi bal xwe mêrik ve, fela tenqedî, bi danîna hemlê idde naqedî. Belê. Örnek wekî çi? Mesela, fela tenqedî bi wed'î bada hemlê. Ken mate sebîyun, Mêrê jinikê sebîkî wisa ye negihîşte 12 saliyê. He mêrê wê? Erê lê. Ya. Mêrê wê kan mate sabiyun. Mêrê wê sabiyek ye ku la yenzilu. Yani abgurin ava şevetê pir tune ye. Yani negişte wê dûr ma wê dûr. Ha. Sabiye yani çuçke yani. Erê tamam. Ve imraetu hamilun. Tamam. Kavcı hamleye. Ha di vir de imkana ew ke. He? Ew çaxê di vir de yani ew pîrek danîna wê hemlê iddê wê nakişîne yani ne li gorî ew kawiyê ne wisa? Piştî ev heml ne ji mêrikekî heta ku bi danîna vê hemlê iddê. Ew ê îja ew li gorî meha were hesab kirin. Dika piştî ku heml ne ji mêrike yani me her kesî dane bînin doktora jî bînin tabîba jî bînin. Pîrek be di berî 9 meha da 9 sala da zilam be di berî 12 sala da ava şevetê pêr Ev ya jî mêrik 12 salî nebiye û miriye. O jinik jî hamîle ye tu nikarî bi vê hemlê ji vî mêrikiyê. Belê. تنقضي عدتها عدة vê jinikê diqede بالأشهر بمها لا بوضع الحمل. حملنا. Çima لانتفائه عنه انتفاء حمله ji mêrik yani sebî ji mêrik çêna. وكذا من مات yekî ku bimire أو طلق زوجته pîreka xwe berde وأتت بولد وصبيكي آني Jinikê îja. بدون Jinikê îja. ستة أشهر من النكاح كمتري شش ماه نكاح. Tamam. النكاح بيه ama ومرك مريه شش ماه ونقديه سبي آني. Tamam. السبي بنيا شش معاه هي. Na. O halde demek ki edde vejniki doğumayın nanine. لا تنقضي عدتها بوضعه. شما لانتفاء يعني الزوج çünkü ev حمل منتفي زوجي يعني نسميرك. Yani ez olan min wiha xulaseyî fehm kir. Eger heml muğlaq bibe, heml muğlaq bibe, diyek idde ji weda hemlê diçe bal mehava. Çebal mahava ya akra. Ze oha. Merik işkenikek aniye. Erê, Bir zevciye. tamam. O şeş merik meriye nikahı şeş meyve nekadiye nikahı şeş meyve nekadiye jinik had seb doğum ekiriye. Tamam dîsa diçe bal mehava. Arabike. Karî di sebiyane katib bejî diye. Karî bejî merike çünkü وضع حملة بنيا شش معارضة توني. Erê wisa. Ew ê ev ev li gorî meha be ya li gorî Qur'a be Qur. Tabii jawe gawe kaişni بمحبة قولي قرابة قرب قرب أقرابة أو ما بين المها. عندي بمهاية ولا بله. بمهاية ويا قراية قربا قرابا بقراية قرتنا بمهاية. تمام أزرم. بله. وانفصال كله. بله. بوضع الحمل داننا حمل عدة الحامل بوضعه وبانفصال كله. Tamam sabiyi ki tam bireki ayrılmış bebe yani عدة حلي بله. حتى ثاني توأمين yani cevik دحب cevik من cevik yetici geleş bireki بقته yani doğum ويجي بين dünyayı عدة بقته. بله. كما لظاهر الآية آية الكريمة وأولاة الأحمال حملهن أن يضعن حملهن. بله. ظاهر آية. بله. ومتى تخلل دون 6 أشهر بله. بين الوضعين. بله. وش هي عبارته؟ بله بله. وقتكم مدة تكبدنا بين هر دو دوما كيمتري ششمها. تمام. Ev ya fete û emanî evana çî? Evet. Yani ku jinik hebkî îro anî, 6 me, 5 me, 5 me û nîv şûnda hebekî din anî, ev yê dinêka cîwîkê yê ewil. Bele. بخلاف ما إذا تخلل 6 أشهر فأكثر. Hatta 6 me û zêdetir be, ev ya wê gavê cîwîkê ewil nine, ev ya sebîkî müstakil. أو شغل فالثاني حمل آخر. فالثاني السبي دنيا ku aniye حمل آخر. Hemlekî. بله. يعني اگر صبية دیا بینه کمتر 6 ماه به حمله که حسابه اگر زیاده 6 ماه و زیاده 6 ماه به حمله دیه بله. حمله. Tamam. Allah razı olsun. وتنقضي بميت كالحي. بله. عدة بالسبي مريجي خلصت به وكي بصاغة خلص. بله. Yani سبي مريجي بدنياي الديفيد قدر. بله. شما لإطلاق الآيات وتيا قرآن وتيا أجلهن أن يضعن حملهن. متبرا سبية خدين وش خلا الديوان قدية وهرش خل ميكيه بك. بله. يعني اگر في حمله ازونا يعني في حمله چه ساق دینه چه مری دینه وضع حمله عدوية بله. عدوية القضاء أما وضع شيء كلها علاقتين. لا علاقتين. قد علاقة بنا علاقة. علاقة علاقة علاقة. أنا علاقة بله. خلقنا العلاقة مضغة دبية. بله علاقة. علاقة شيء يعني أو parça خونية. يعني. مثلا دبيكي وجعلنا العلق آيات القرآن شو بيجلو نطفة وخلقنا المضغة عظاما. وكسونا العظام. درخم. دبي مش قوي خلق دبيكي رب ما مش نطفة علاقة كن علاقة ج علاقة كن مضغة ج مضغة يم كن صبي وصبي يم تين الدنيا. أزولم. صنابي. سيدا اشترى عباري بخوينم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. طيب. işte أولي شيء منية أولي طبي خلية يعني بري يا دنا آدمه بي خلية دا منية بي منية دا علاقية بي علاقة دا مضغية بي مضغية دا صبية. أنا. يعني دي آيات دا خالق دبي كي جاوي ام متكم پرچکی گوشت پرچکی گوشت کم پرچکی نا پرچکی خون پرچکی خون ام متكم پرچکی گوشت پرچکی گوشت ام رح تكنا جسد بدن اعضاء دامار فلان قلب ميجي وشعب فلان تب دخنيكي وجدي داملا آفي ام وچه دكن يا او خدا بيا وي وچه كي او خدا سبي ومرأي ونينا يعني ويا فديناك بطان مزاج. تمام بله. لأنها علاقة لا تسمح. من ولا يتيقن كونها أصل الولد. هنا يقين كنيكو أب علاقة أصل ولدية. من يعني كا خوينه كا نخوينه كا باشقا خوينه نما ويدا حش نخوشي كيف هندر الرحمة ويدا. خوين دل حش بيه كا ما من حمل. ولمضغة فيها صورة آدمي خفية. گوشت به صورت انسان تده به صورت ولو خفي به اخبار بها اخبار بصورت بك القوابل همشيرة أبا همشيرة أبا أو أنا بجن أفيا صبية لظهورها چمكي ظهورها صورت في إنسان بني إنسان با عندهن الجم قوابلها. بله. أما إلو بلينا كما لو كانت دوغم ناك بلية بله. كما لو كانت ظاهرة عند غيرهن تشوف غير قوابل. بله. أيضا توا ظهر بالجم غير قوابلة. Li zuhûrî yedîn we destî goşî de ye ew asbi'în ya pêçîk war jê çêbûne ew zuferîn ya neynok ew xeyrî ya. Evan şekla ketibînê artıq ji cem ê ku ne ebene jî cem wan tê famkirin ku ev ya hemla pîrekê. Fe in lem tekun suretun asla şekil tune. La zahîre we la xefîye. Têna lav melekê telefon dike ez dizewicim. Wala lê viya teme. Hiye aslu ademiyyin be tamam. Ve kulna aslu ademiyyin hiye aslu ademiyyin lev baqiyet eger bimay biya insan la tasavveret inqadatil iddetu bi wad'iha bi wad'a alel mezheb sen nasûs çima li husûi beraetir rehmî çimkî rehm bêrîbûs paqij bû temiz. Ve fî qewlin di qewlekî da la tenqatî fîhî. Gotiye wala. Suretê Ademî ya da bejina mel. La tenqatî fîhî. Çima la tenqatî fîhî? Xerece xurrice min nassihî ji nasa Şafî vî qewlî derketiye ala enne ummiyetel weledî dêbûna sebiyê jî la tesbutu sabit nabe bîzalîke çima li întîfayî îsmil weledî navê weledtiyê tê de tune. Ümmiyet yanî ademîtiya wî ne wisa? E. Yana ümmiyet min dêtiya ewkê. Dêtiya sebiyê. Çimkî jê re nayê gotin navê sebî jê re tune belê. Welew weqata'a ba'duhum bil ewwelî Ba'dekî qet'e kiriye bi ew qewlê ewwel gotiye ku inteqad inqadat bi wed'iha fe in lem tekun suretun ve qulna hiye aslu ademîn inqadadet inqadat iddet qede bi alel mezheb viya jî qet'e kirine hinka jî. Welew şekketil qewabilu bi enna lehmu ademiyyin Ev ya goştê ku însan jê çêdibin yan ne şubhet bigirin tê de, lem tenqedî bi wed'iya qet'a. Bi wed'a wî idde naxin. Tamam. Welew zehere fî iddetî aqraîn ew eşhurîn di iddê bêlmêjiya de weya di iddê meha de zehere hemlun heml çêbû li zewcî. Seyda, a min wisa ye. Welew zehere fî iddetî eqraîn ew eşhurî hemlîn li zewcî i'teddet bi wed'ihî. Welew zehere fî iddetî eqraîn ew eşhurîn hemlun li zewcî. Yanî hemla ji bo mêrik. Yanî ji bo mêrik yanî way yanî vê hemla ji mêrik e lo. Heml belî bû. Yanî ku merdana ji vî mêrikî ewil a. Seyda, failê zehere bike hemlê ya, heml. Wa em dibin hemlun li zewcî Seyda. Tamam, welew zehere fî iddetî aqraî, yanî yek iddê xwe qur'e dikişîne, ew eşhurî ya meha dikişîne. Iddê meha de ye. Yanî bi tişê bi heyd û tora di idda de ye. Tamam. Weya bi ayîşe ye bi meha di idda de ye. Tamam. Zahir bû di wê areyê de hemlun lî zewcî ji bo mêrkê ewil ku hamîle ji pê mêrkê xwe yê ewil hamîle ye. Tamam. I'teddet ew ê bikeve idda bi wed'ihî bi wed'a hemlê wela i'tîbare bi ma mada min el eqrayî ew el eşhurî çima li wicûdil heml. Rast. Heml heye. Tamam. Xwe çê bi xwe şê hema derbas ba. Belê. Welew irtabet fîha eger jinik şubhe bikeve fîha ey fîl iddetil mezkûr di iddê eqra ve ya eşhurya da bikeve idda bikeve şubhê lî thiqelîn ve hereketîn tecîdû ma di zikê wê da giranî ye ve ya penijandin heye lem tenkeh axere iddê wê qediye mehê wê qediyane ve yaxud de Eqrayê wê qediyane ji dîsa mêrkî di re nazewice bade temamîha piştî temambûna wî eqrayî we ya eşhurî heta tezûle reybetû heta şubhe rabe. Demekî meqsûd pê ez wilam yanî ku nesil qarişimî çênebe. Ê vay. Yanî. Ji wê ku paqij bibe ê vay vay hê paqij nebiye. Yani idde tamam biye ji paqij nebiye dîsa wê iddekî dijî. Belê. Esasen sebebê hebî mazîneyê jî ev e. Belê belê. Tamam ez zonim kerem ke. Heta tezûle reybetu. Fe în nekahet. Fe în nekahet fe nikahu batilun çima li tereddudî fî inqidayil iddetî. Ew idde di qedandina idde de tereddud heye. Belê zonim. Ew ba'daha. Ba'da reybetî yani. Gu lem tenkehîa heta tezûla reybetu. Ew ba'da piştî reybetê de be. Ey irtabet ba'del iddetî. Yani idde qediyayê. Ve ba'de nikahil axerî. Ev siqlet û hereket di piştî idde de û di piştî ku biçû mêrgekî de jî zewicî hêna dest pê kir. İstemerre nikah. Çimkî dibe ku ev ya ji mêrikê mêrê di diya be a. Li inqidayil iddetî fi zahir ve tealluqi ve tealluqi heqî zewcî sanî heqê mêrê di diya îca xwe jî. Dest pê kiriye belê. Îlla en telîde li dûnî sîtteti eşhurîn mîn eqdîhî. Ku jinik doximê bike ji eqda nîkaha ê di diya kêmtirê şeş mehan. Sebîyanî dinyayê. Tamam sebî. Wê gavê sebîyê şeş meh kêmtirê şeş meha tune, demek ev sebî ji mêrkê ewil e. Tamam. Feyetebeyyenu butlanuhu, betal dibe butlana nîkahê, wel weledu lil ewwelî, weled ji mêrkê ewil re ew. Belê. Bi xîlafî ma îza weledet li sitteti eşhurîn fe eksere, fel weledu lissanî. Tamam xweş. Her. Ew ba'daha di piştî reybetê de. Ew ba'daha qeble nikahil axer. Yanî piştî yanî piştî idde. Piştî idde bi qedandina idde. Qeble nikahil axerî. Eger ku reybet çêbû am di piştî meha di berî nîkaha ê axir de fel tesbîr anî nîkahî nedibe bila jinik bisekine. Efwen ez zonan. Jinik idê xwe qedandiye. Piştî qedandina ide deqekî deqekî ez zonan min jî fehm kiriye ji xwe te fehm kiriye îş ez im. Piştî idê xwe qedande û hê mêrkî din re nezewiciye kete şubhê. Kete şubhê got bi min re tişkî heye tune. A bira sebir bike heta ku vê bi yekî din re nezewice, sunnet e heta ku vê şubha wê radibe. Belê. Litezûla reybe. Tamam. Fe în nekehe qeble zewal ya berî zewala reybetê de, fel mezhebul mensûs edemu îbtalî fil hal, em mana nabe nikah betal e. Çima? Li'enna hekemna bi inqidayil iddeti fi zahir. Tamam. Zahir de iddeyê qediye. Ve la nenqudul hukme bi mucerredi şekki. Bel neqifu. Me ez ona efwen. Te diye qaidekî usûlê heye dibê çi? Dibê la yezûlul la yezûlul aslu bi şibhetî ye dibê çi? Yanî zen aslê ranak. Ha zen aslê ranak ha awsa ya. Ne. Fe in ulime muqtadîhî ey muqtadî îbtala nikahê bi en weledet dûnî sitteti eşhurî ebtalnahu em ê wê nikahê betal bike. Belê. We îlla eger kêmtirî şeş meha nebe fela nubtiluhu em betal nakin. Tamam. We terîqu sanî fî îbtalîhî di îbtala nikahê de qewlan. Yanî ku em bêjin em betal bikin kêmtirê di meha ye jî. Belê. Kêmtirê şeş meha ku sebî bîn em îbtal bikin di vir de tereddud heye. Tamam. Qewlanî. Çima? Li tereddudî fî întîfail mani'î fîl hal. Çimkî şubhe ye di întîfa mani'ê ji nîkahê re ana mani'ê ji nîkahê tund te şubhe tê de ye. Şubhe tê de ye belê. We în bane întîfauhu eger çixa întîfa zahir bibe bînaen alel qewleynî bîna li ser du gotinê ku fî men ba'a male muwerrisî Yanî malê bavê xwe bifiroş, ela zannê heyatî ku sax be bifiroşe bi betal e. Çimkî malê wî nîne kî ya. Ama ew texmîna ku sax e difiroşe divê ji xwe beyê betal e û febane meyîten û belî bû ku mal. Bavê wan miriye duê wexta bey'ê da û wê gavê çi ye evê bey'a sehîh e. Çimkî malê xwe firot. A, malê xwe firotiye belê. Malê xwe firotiye. Wa azharu ma es-sihhetu kema teqeddeme fî bab. Ê di vir da jî em ê çi bikin? Em ê hukm bikin ku di virê diranê ka da jî wexta ku texmîna zenna ku sebî tune nîkah kiriye û paşê derket sebî heye nîkah kiriye. Ez ulan. Yanî ev ya îhtîmala ku sebî heye îhtîmal e. Ama li gorî vê îhtîmalê ev ya radibe tek nîkaha xwe dibirre. Eger paşê derê ku wê sebî tune nîkah li cî ye. Ama ku derê sebî heye nîkah betal e. Nîkah ne cî. Belê belê. Em bes e ya em herin? Tu zanî wela. Wela dixwazî bes e wana li min benda min. Ya em hatin serê wê. Welew ebana. Welew ebana. Tamam. Ê bila li wê betişkîna.